Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 23 tarík, 5 mac, 2025. Aijja hóbor gán asé bicí zoruri. Toi añára de asé, gom gorí buijjó hotá. Añára de asé rasta bon gorí félaiyi. Preso bain gorí montor. Preso bain no goitté añára zaiyá faijjí, Rengun, Aikká bekkún zaiyá faijjí. Zetó tuáñra preso bain goijjé, hoze Rengun zai no faribá tuáñra. Tuáñra kiyólla Rengun zai no, preso bain zedin goijjé, edin añára niyalai félaiyi ettú. Leis ottú haçi félaiyi. Preso bain goijjé de edin haçi félaiyi, añára ettú leis ottú. Kiyólla? Borma hoó de yián háñttan dec loi Borma boinné de. Háñttan dec loiyaré Borma boinné de. Háñttan dec honnán honnán? Arkan, Borma, Mu, Kecang, Siang, Ou, tar baade Sing, iín bekkún miliyaré mani Bormar, Borma boinné de. Bormar nam yián ki? Foila cúrur nam diyé de ki? Predozu Mema Naingendo. Predozu mani pre mani dec, zu mani fúañti. Dec hoán, háñttan dec fúañti iyaré loiyaré, yián Predozu boinné de. Buijjó né hotá? Yá Borma, Nemoye ki goijjé? Mani de asé, Predozu báñgi félaiye, Myanmar lekké. Myanmar buli hoiyaré de asé, mani de asé giya lekké. Toi nam lekké Bormar. Toi yián, yá ki óiye, yián hotá keén óiye? Dec yián gura Bormar. Ar honikor era giya nái. Kessú nái. Siangor dec nái, Kecangor dec nái, uwa koumor dec nái, u koumor, honikor dec nái are. Endilla gorí félaiye. Toi endilla gorí félaile añárar dec, añárar gela niyalai félaile hotá yián hoi faijjé né. Ar iín hotá hoilé bekkún añárar hosuri. Ekkán uddá Bormar hosuri nái. Ekkán uddá oinno koumor hosuri nái. Ere Bormar bútore asé de, ere bekkún añárar hosuri. Toi añára mumkin zai, hotár mazé. Mani de asé azad dibar mazé tinnúa manúic azadi lagi. Honnúa honnúa, mani Mahatma Gandhi, Jinnah, Aung San. Hoçé giyé de, 47or mazé British hókumotor eçé giyé de. Kiyólla tará dhakaiye azadi loibálla dhakaiye de, tolla giyé de. Toi tará fusár goijjé, foila to Mahatma Gandhi to fusár goijjé, toré edukún Hindu, Mog, Dum, iín asé, tor loi razi né? Óde razi, kagos dahá, kagos dahá. Toi héndilla Jinnah ye dahá, Jinnah to fusár goijjé, Jinnah ye dahá. Ítara zengóri loibo, gúlo bak gorí loi, gúlo zengóri loibo loi goi. Ítara rin giyé goi, 47ot. Tar baade Aung San ore dhakaiye. Aung San ore dhakaiyaré Aung San hoódde, tottú edukún manúic asé, toré, manúic asé, nile nile manúic iín tor loi razi né? Hoódde razi no, no mate. Mati no fare. Kiyólla ite kagos pona kessú no niza. Toi taré hoiyé de tui, ela iín loi ar de asé, saf gorí ar de asé, mani razi de bot gorí agoi. Eén hoiyé, eén hoiyé di beçaiye, 48or mazé, mani de asé, ítara, giya no, Panluer mazé, Panluer mazé zaga thíkana diyé. Manúic bekkúnore, zetún zat asé bekkúnore. Eçé aiyó, tuáñra bekkún sain dosso goró bái, tar baade asé, iín eçé dahá forer. Te zetún mazé hoiyé bekkúnore dhakaiye, añárar koum no za. Añárar koum no za kiyá, hotá no zane de. Añárar koum no za de kiyólla, hotá no zane de. Rasta iyá to moza añári za forer, buri za forer. Abar zas hono nai. Endilla, er bohore de endilla, abar zas hono nai. Toi ítara iyá den théla théli diyé, Nurul Islam ek théla, Dattur Cé ek théla, Tungking ek théla der, tar baade Suaimong ek théla der, Uti ek théla der, Iti ek théla der, ki théla der din ki, mani hókumot tuadde. Tungking hoódde añí hókumot, Nurul Islam hoódde añí hókumot, tar baade Dattur Cé hoódde añí hókumot, ene hókumot tuadde, tuadde 20 30 zon asé hókumot, hókumot tuadde, Bormat. Toi ítara, héne moze asé, théla théli di, théla théli di, saite saite ahérotor moze Pakistan giyé bóle. Pakistan zaiyaré de asé, Pakistan hoódde, Jinnah hoódde, tuáñra ekule no, tuáñra ekule, Horida Modi no kule. Tuáñra Bormar eçé zo. Toi Bormar eçé zaite zaite, aite aiyaré zaite zaite zaite, unti Panluer moze dostok tostok gorí aré Rengun aiyé. Ítara zai no fare. Í hosuri hár? Í Bormar hosuri de né? Í Mogor hosuri de né? Honikor hosuri no, añárar hosuri. Toi hín zogói. Aró beci hotá asé, nile nile hotá. Añárar hosurir hotá hoidde. Toi añárattú e báiye duk far, íbar hono hotá uddá nai. Mori zogói te. Hé, añárattú ador muhábbot nai, zati ador nai. Zati ador hondin nai? Mani insáfottú giyói de, zati ador. Añára beinsaf, insáfor hañsa kuñsa nai añárattú. Hono asé né só, insáf asé né só? Hono hañsa kuñsa insáf nai. Toi insáf no tákanor zoriya añárattú bái bái ador muhábbot giyói goi. Fottí góror mazé beinsaf gorí soler de. Fottí górot. Ek górot no, fottí górot. Insáfor hañsa nai. Buijjó né? Insáfor hañsa añárar bútore nai de. Toi yíanolla bóli añárattú zati muhábbot íba giyói. Aijja zati muhábbot táito. Nurul Islam, Daktor Yusuf, zedún baáre asé, fonná foijjé. Híine de asé zatir ador goittó. Ítara zatir nam beci hádde, zatilla ador nai ítarattú. Ítarattú zatilla ador nai. Añára Rohingya zati, añára ezzon moille añára bekkún zaiyum, moijjum boi, e hotá íba añárattú nai. Buijjó né? Toi hér bútore ekkán mazottu ekkán hotá hoór de, jihad gorá forer de, e bakir hotá hoór de kiyá, indi duror hotá. Jihad gorá forer de hattú, mouloittú. Zedún mouloi nille, mouloi bekkún ekkattá ói, jihad goittó za forer de. Kiyólla? Mouloittú kiyólla jihad gorá forer? Mouloiye jihad gorí zane de tolla. Mouloiye jihador hotá zane de tolla. Buijjó né? Ibá moloi sámne ki hoóide no fari. Moloiye ziyáte hotá zane. Étolla bóli moloittú ziyáte za foredde. Te moloi ókkol fissá mariyaré amar monor mumika teli dile, añára dec faiyum né añára? Há? Añára dec faiyum añára? Faiyum né hoó, tuñí hoó. Buijjó né? Onorá hoóidde. Te étolla hoóidde bazi ókkol, tuáñra zedún hoibá hoó, Allah uottú saáriye, manúic banaiyé de, zedún manúic banaiyé, suk zuk banaiyé, zedún sis banaiyé, jandar sis banaiyé, zedún, ín bekkún Allah banaiyé de. Tóile Allah banaiyé de, ére beinsaf gorí no faribó Allaye. Insaf táa foribó. Musolman ógoi, ya kafer ógoi, zeibó goi. Insaf borabor Allattú táa foribó. Te étolla bóli, Allaye hoói diba de hondilla, zettóma Allah zimmadar bekkúnor, hér bútore zodi añárar zase, mane monsa maik soli faribá de duniyar modde lamai di, kiyólla emtahanolla. Tuáñrar monsa maik soli faribá, mogor zase añí eçé Kuranor modde mana goijjí, ín gorí no faribá. Añí mana goijjí de tuáñra ín gorí no faribá. Kiyólla, ikká no zaito hoiyé de ikká no za foribó. Kiyólla jonnotor modde ikká no zaito hoiyé de giyé, zaiyaré gas gula háiye, gai motor bar zani aiccé, eçé afoijjé. Te eçé afoijjé de eçé zodi tuáñra zikká no zaito hoiyé ikká zazo óile, tuáñrattú arekkán za no foribó né, yían añárattú baf nai. Arekkán hoçé za foribó, no manile jahannamot za foribó. Jonnotor modde no mane de, eçé duniyar lamai diyé né. Duniyar modde zodi tuáñra no mano de óile, hoçé zaiyum, añárattú hoçé za foribó, jahannamot. Te hín foijjé hone moloi ókkole. Moloi ókkole fori hítarattú jihad gora foijjé tarattú. Te yar tara zodi cuna cuna manúic loiyaré, cuna cuna manúic loi, 200 manúic loiyaré tara uggwá party bainné buli hoilé, óra Allar hukum Rosulor torika loi ze manúic goille, hé manúicoré sáñt no di. Tara añára de, detor daibálla buli hók loi, añára daibálla buli añára de ibá party bainné de, añára honikor loi, añára lalai no goijjum, añára lalai ekbar honikor loi no goijjum, endilla zodi kuzara moloi táke de óile, añára dec faiyum né? Onoré hoiddin. Buijjó né? Endilla kuzara moloi ókkol zodi añárar decor modde niyole de óile, mane de asé Feraunor fúañti solibó de, moloi ókkol niyole añára dec faiyum né? Cuaib faiyé, edúkkun manúic kotol goilló de, Fozol Horim mane Cuaib faiyé, miyaiyar edúkkun tiya foicá dóngco gorí félai de, Alekinor. Há? Hín de asé Mogor duc né? Giyane ne hóraf manúic buli hoiyaré de asé, nam dói de hone Mogor bare, Mogor hóraf manúic hoiyé né? Hóraf manúic hone banaiye? Maze maze hoiddé hotá. Hóraf manúic hone banai diye? Wakaruddine. Buijjó né? Furikká, foçóucca, foçóucca hoiyé de, foçóucca. Í foçóucca, tuáñrattú dhoran foribó hoiyé de hone, uní. Hínoré bar no do, hon no do hoiyé de, uní hoiyé de. Tar bade rasta, giyane, fara bon goró. Añárattú murad zaiyaré fara bon gorá foijjé. Boli sokul ani ani are, tiyara banai. Saira hoto. Buijjó né? Te hoiddé bái, nize hosúri gorí ar zonor hosúri gorí felon, yián de asé beci onnai. Iya so, tuñí so. Añára musolman ói. Añárar uore musibot kiyólla aiccé? Mog kiyólla uore uçí zargói? Há? Allah Huda no siní de hodún koum, mulailla koum, joni koum, kiccú no siní de haf fukka de, e koum. Hín kiyólla uore uçí zargói? Hín kiyólla ítara ziti zargói? Añára kiyá no zitir? Añárattú ki biyaram, ibá kiyór biyaram? Ibá biyaram óilde hásor hásor biyaram, tukabbori biyaram. Hásor zate tukabbor. Añárar koumottú hásor zate tukabbor beci. Tó Allah ye de asé, tukabbor ar de hásor zate ebbe sói no, ebbe dei no fare. Tó hínor uore yá ki aiccé? Azab. Moloi sábore hoi diba, moloi sáb, añáttu moloi sábor din lager. Tuáñra zetodin niki rasta ibá goijjí di, añára rasta loiyí diba, ibáttu niliyaré, sói rasta zetodin no aiyé, etodin foijjonto Allah ye firibo de nilaga. Mog di firibo, Hindu di firibo, ya Hindu di firibo. Hindu dóri mor mera mara de dahone, félai de dahone. Kiyólla, ei activist wala tui to gairat nai de tolla. Activist wala tui corom nai, haya nai, kessú nai. Buijjó na? Hindu to gairat nai, etolla. Buijjó na hotá? Félai di dahá de. Duniyar donor maze India ye. Buijjó na? Kiyólla ibá kiyór? Tukabbor, bolor. Bolor tukabbor ibá. Indiyat to bol beci. Tukabbor gorí de, tukabbori gorí de, tukabbori gorí mane de. Mane musolman to kessú nai. Musolman to ki asé? Há? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.